Mae newid hinsawdd yn digwydd nawr. Mae'n dwysau anghydraddoldeb cymdeithasol. Gwledydd tlawd sydd yn cael ei effeithio fwyaf ac o fewn rhaeni wrth gwrs y cymunedau a'r pobl clota sydd yn dioddau gweithio. Ac roedd yn syni fi i glywed bod pob un o alwadau brys dyngarol y Cenhedloedd Unedig llynedd ac eithrio un yn cyfeirio at hinsawdd. Felly mae rhaid i ni wynebu reality a hefyd newid y ffordd rydyn ni'n byw a'r ffordd rydyn ni'n edrych ar y byd. Yn hyn o beth gall a rhaid i Ewrop chwarae rôl arweiniol yn y frwydr. Ond dyn ni wedi clywed llawer cymaint am arweinwyr yn gyhoeddi ei roddiad i bolisïau radical. Ond ym mis diwethaf, roedd cyngor yr Undeb Ewropeaidd yn Brysel. Doedd dim tystiolaeth fyna o'r brwdfrydaeth i frwydro yn erbyn newid hinsawdd. Yn hytrach na hynny, roedd bargainio gwyllt am eithriadau o'r rheolau, galwadau am cyfaddawdi ar unrhyw gytundeb rhyngwladol newydd ar all-ariannau. Ar amser tenedfennol, pan dyn ni gyd yn ceisio chwarae yn rhan ni, mae'n arwydd gwael iawn bod arweinyddion Ewrop yn trio opto mas o'r cytundeb. A hynny cofio, cyn bod hyd yn oed cytundeb gyda ni. Profodd y cyfarfod yma bod buddiant economaidd yn dal i gael ei weld fel rhywbeth sydd ddim yn gysylltiedig ar amgylchedd. Maen nhw'n methu ymgydio yn yr her sydd yn ein wynebu. Ond wrth gwrs mae dau beth, mae ymladd newid hinsawdd a'r economi yn mynd llaw yn llaw. Edrychwch ar reality y sefyllfa presennol. Mae gan yr Undeb Ewropeaidd targed o torri 20% o allariannau nwy tŷ gwydr erbyn 2020. Ym mis Mai eleni, gyhoeddwyd y droddiad yn edrych ar ein cynnydd hyd at 2005. Roedd yr adroddiad yna yn dangos dim ond 2% o ddegystyngiad mewn 8 mlynedd, a mae hynny yn bell i ffwrdd o gyrraedd y target. Mae hynny yn galw am ymateb brys a chydweithrediad difrifol mwyn rhoi pethau nôl ar trac. A dyna pam mae ymroddiad Llywodraeth Cymru yn un i dorri 3% mor bwysig. Mae gan Cymru y potensial i fod yn arweinydd a taclo newid hinsawdd ac i gymryd cyfrifoldeb dros ei dyfodol ei hun. A bydd y Comisiwn Newid Hinsawdd Cymru a sefydlwyd gan Llywodraeth Cymru yn un ac rwyf yn aelod ohono fe yn gallu cynghori'r Llywodraeth a datblygu'r polisïau newydd yma a chreu cytundeb eang ar y ffordd ymlaen yn cynnwys pobl Cymru. Gallen ni fod yn falch iawn o'r ffaith mae taclo newid hinsawdd i leihau ei effaith ar yr amgylchedd ac ar gymunedau ac economi Cymru yn un o flaenoriaethau a'i Llywodraeth. Fel dylai Senedd Ewrop fod yn gwneud ar lefel Ewropeaidd, mae'r Llywodraeth yn y cynulliad yn ei wneud ar lefel cenedlaethol. Gall pob un ohonyn ni wneud ei ran hefyd. Os edrychwch chi ar safle we gyfeillion y ddeiar, fe welwch chi bron 9 o filoedd o bobl wedi cefnogi yr ymgyrch Big ASE am ddeddf hinsawdd cryf, yn cynnwys gyda llaw rai o feibion Casnewydd y Goldilocking Chain. Rydw i fy hun wedi gwneud 2 addewid yn y blynyddoedd diwethaf. Yn gyntaf, gan fy mod i'n gorfod teithio cymaint gyda swydd, wi wedi addo gwneud 1 taith mewn pob 4 ar tren yn hytrach na hedfan. Yn ail, rwyf wedi addo defnyddio fy pleidlais bob amser i atal newid hinsawdd. A mae fe arwymiad cyhoeddus fi yn atgoffa fi bod rhaid i ni fel gwleidyddion fod yn fentrus i wynebu'r sialenj.